Oración a los santos ángeles. Dios uno y trino, omnipotente y eterno, antes de acudir a tus siervos, los santos ángeles, para implorar su auxilio, nos postramos ante tu presencia y te adoramos, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Alabado seas y glorificado por toda la eternidad. Todos los ángeles y los hombres que creaste te adoren, te amen, te sirvan, Dios Santo, fuerte, inmortal. Y tú, oh María, Reina de todos los ángeles, acepta benigna los ruegos que les dirigimos a tus siervos y preséntalos al Altísimo, tú, que eres la omnipotencia suplicante, la medianera de las gracias, a fin de que obtengamos gracia, salvación y auxilio. Amén. Os lo suplicamos. Conducidnos con seguridad a la casa del Padre Celestial. Vosotros, 9 coros de los espíritus bienaventurados, apresuraos, socorrednos. Os suplicamos, apresuraos, socorrednos. La sangre preciosísima de nuestro Señor y Rey se ha derramado por nosotros. Os suplicamos, apresuraos, socorrednos. El corazón de nuestro Señor late amorosamente por nosotros. Os suplicamos, apresuraos, socorrednos. El corazón inmaculado de María, la Virgen Purísima, vuestra Reina, palpita amorosamente por nosotros. Os suplicamos, apresuraos, socorrednos. Arcángel San Miguel, príncipe de los ejércitos celestiales, vencedor del dragón infernal, recibiste de Dios la fuerza y el poder para aniquilar por la humildad la soberbia del príncipe de las tinieblas. Te suplicamos insistentemente, nos alcances la verdadera humildad de corazón, la fidelidad inquebrantable para cumplir siempre la voluntad de Dios y fortaleza en el sufrimiento y en la prueba. Socórrenos para no desfallecer ante el trono de justicia de Dios. Arcángel San Gabriel, ángel de la Encarnación, fiel mensajero de Dios, abre nuestros oídos para que estén atentos a la más leve advertencia y toques del corazón de nuestro Señor. Permanece siempre junto a nosotros. Te suplicamos para que comprendamos debidamente la palabra de Dios, la sigamos y obedezcamos y cumplamos dócilmente aquello que Dios quiere de nosotros. Haz que estemos siempre disponibles y vigilantes para que el Señor, cuando llegue, no nos encuentre dormidos. Arcángel San Rafael, tú que eres lanza y bálsamo del amor de Dios, hiere, te suplicamos, nuestro corazón con el amor ardiente de Dios, deja que nunca sane esta herida para que perseveremos cada día en el camino de la caridad y que todo venzamos por el amor. Ayudadnos, santos y poderosos hermanos, siervos ante Dios, defendednos de nosotros mismos, de nuestra cobardía y tibieza, de nuestro egoísmo y ambición, de nuestra envidia y desconfianza, de nuestras ansias de riquezas, bienestar y fama. Desatadnos de las cadenas del pecado y del apego a las cosas temporales. Quitadnos las vendas de los ojos que nosotros mismos nos pusimos para no tener que ver las necesidades de nuestro alrededor y poder así tranquilamente ocuparnos y compadecernos de nosotros. Traspasad nuestro corazón con la santa ansiedad de Dios para que no dejemos de buscarlo con ardor, contrición y amor. Contemplad la sangre del Señor derramada por nuestra causa. Contemplad las lágrimas de vuestra Reina derramada por nuestra causa. Contemplad en nosotros la imagen de Dios desfigurada por nuestros pecados, que Él por amor imprimió en nuestra alma. Ayudadnos a conocer, adorar, amar y servir a Dios. Ayudadnos en el combate contra el poder de las tinieblas, que sutilmente nos rodea y acecha.
Ayudadnos para que ninguno se pierda y un día estemos reunidos en la eterna bienaventuranza. Amén. San Miguel, asístenos con tus santos ángeles, ayúdanos y ruega por nosotros. San Gabriel, asístenos con tus santos ángeles, ayúdanos y ruega por nosotros. San Rafael, asístenos con tus santos ángeles, ayúdanos y ruega por nosotros. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oración al ángel de la guarda. Oh mi ángel de la guarda, cuida mi alma y mi cuerpo. Ilumina mi mente para que pueda conocer mejor al Señor mi Dios y amarlo con todo el corazón. Vigílame cuando rezo para que no ceda a las distracciones de la vida. Sosténme con tus consejos para vivir como un buen cristiano y ayúdame a cumplir obras de generosidad. Defiéndeme de los engaños del maligno y socórreme durante las tentaciones para que pueda vencer en la lucha contra el mal. Oh mi querido ángel de la guarda, recito esta oración para pedirte que permanezcas siempre a mi lado y para pedirte que no ceses nunca de ser mi ángel de la guarda, hasta que no sea llamado al recinto del Señor, donde adoraremos juntos por la eternidad a Dios nuestro Señor. Amén.